Ulingané. Pilih A. Sete cak cak te, gocak rio ah, rio ah, cak cak te, gocak rio ah, rio ah, sete cak te, gocak. Cak, cak, cak. Oh, tuh, Bu. Cak, cak. Serde cak, serde cak. Tuh, mama, tuh, becak, bungutné, tuh. Oh, ale, ale. Masih muncul di kapal, marah. Jam berapa tadi, Ble? Biar kamu punya rencana. Kamu beres, urus kan, kalau beres, urus kan, kamu punya rencana. Beres pokoknya. Ngoyong lu. Ben les sabuknya. Nana bibin pok, eh. Wih, hebat semua semeton titiang saking, ya, luar biasa. Mulut tenget kalangan dini, busan. Tawangnya nyamané pesu. Ayo, nah, kamu nak. Nah, dulu, dulu, bang, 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 bang. Oh, ya paling ya. Engké. Ada masalah apa? Sing coba ngodo biasa. Nih. Mana, bang, bang, bang? Mana? Mana, bang? Oh. Karena ada bangké busan. Mana, bang, bang, bang? Wih, itu mara bersih san cicingé. Luungan jeneng cicingé kén luung jeneng iseng apa? Sing dadi nak cicing pinaka Sang Hyang Taksu, maka nunas ring semeton Bali, jangan suka makan daging anjing karena kita sudah mulai kehilangan bentuk kasih sayang. Cicing to nak Sang Hyang Taksu seken Sang Darma Wangsa kesuargan cicing ada. Penumedian Sang Hyang Scooby-Doo. Makanya cicing to buron paling paek kén jelema. Jelema biasa ngubuh lipi sing bani pules ada lipi, bisa amah. Jelema ngubuh miong sing bani pules ada miong, bisa asma. Jelema ngubuh kedis sing bani pules ada kedis. Kecuali kedis raga biasa pulesina kén kurenan. Yén ngubuh cicing biasa. Pules jak cicing biasa, adan cicing patuh kén adan jelema, adan jelemané I Sengap, adan cicingé I Devi. Maka itu iraga di Bali niki, nah, kalau unik, maka bersyukurlah kita menjadi orang Bali dengan peninggalan budaya yang luar biasa. Pura Pengastulan, luwih san purané. Maka zaman jani nak ngaé pura, mara bisa ngaé pura, batu selem, ngaé pura macitak barak, leluhur kéné hébat ngaé pura. Iraga sing ngidang nempuh. Maka niki wau tenget galangané. Galuh kan bisa kelés gelungané malah. Terpeleset secara tiba-tiba. Nih, ampunang ini ngerekam 17, do anggona TikTok nih, jadi olas aja, nah, biasa gitu, neng, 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 tet, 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 gulung gelungan. Nah, yang masalah kulo itu silakan lah. Tapi yang satu warga aja dulu gitu. Ngomongan di Bali, nah, kalau di Kijeman dia bisa aja cupak, jani calonarang ben mani lengkap ada. Tuh, kocokan ada. Lengkap nih. Ngomongan gumi Bedulu, Bedulu. Ngomongan luang tebeng, ngomongan ulu beten, ngomongan pertiwi kelawan yang akasa. Berbicara tentang siklus kehidupan alam semesta. Nih yang harus kita jaga bersama-sama. Iraga pesenina kena tua pidan, ya, nih, yang kéné mula dapetang nih tamiang diubah-ubah buin, pang sing iraga kehilangan bentuk, pang sing iraga kehilangan jati diri. Ada yang jujur, anggon kendel pang empat, bung ayah di kiri wantirane acara LPD, tumben man muspo di pura. Wih. Puran tiang jumah nak cenik-cenik. Betarane mekisekan. Dan niki purane gede-gede, luar biasa. Tu Aji Bendesa duene tu. Bendesa merangkap kelian pura, merangkap DPR. Kayak ini mangku. Merangkap jabatan, tapi yang paling ikhlas tugasnya ngayah. Ini kewah. Zaman jani raga nih nak sing ikhlas hidupe. Dadi mangku, malih pang selamat ke didian. Dadi mangku pang selamat gen bakat. Nak len pang sing bakat selamat, raga gen lagi selamat sing dadi tu. Makanya nak kewa ya ngomongan iraga hidup di Bali harus ikhlas, harus seken, harus jujur, dan harus saja untuk menjaga Bali. Benar. Uli dija kadén ngaturang ayah calonarang. Seka Tegalalang. Kan apa unying bingung busan. Nggih, nggih, Pak. Tegalalang, Pak. Oh, nggih. Nggih, pun uning dia. Mau kelo sing tepuk no, maka bin benyang mriki malih nggih. Dolas mriki sama penonton sama benyang mriki ajak beresik. Nak pengunjung lah tugas tu, maka tiang niki dak ngajak nyama, pang ada ajak mekengan nih. Uli dunian bawa watangan, bawa ngantre nganti watangan. Konden ngereh watangan beteko, ngantre, adi ngantre watangan, nunggu BPJS. Ini jelako ditompel, bel, dipel, ku. Ring penabuh saking sanggar anu kita. Hah? Boleh, ya. Ya, ya, guys, apa ya, guys? Ah, gua suka gaya lo, bro. Wah, isi ngeku. Nah, itu ku. Yen pun isi kleneng, isi dupa, mara ku. Nah, ya mangku India mangkukan lah. Ini enggak ngorto kayak gini nih. Pel, ku gede. Aduh. Ini ke gulu ke. Ah, bel. Apan kéné, Bel? Dalah suba peteng. Apalang malu gendingané. Bagus. Oh, lah, aja. Nyak sing suud to. Tapi mani kéto to. Kenyel ci nyaplukang bungut ci. Kami laporkan dari Pura Pengastulan telah terjadi keributan antara paguyuban penabuh. Pemirsa, sudah terjadi pengeroyokan besar-besaran antara Sekaa Gong dan Tegallalang dengan Jero Mangku Tompel dan akan di-backup oleh Ferdy Sambo. Hubungannya. Ada hubungannya tuh. Kadén di sing layah bahasanya, eh. Nak kreativitas ya. Kreativitas. Ci da macam-macam, Ci. Yohana Gianyar, BMW luar biasa ngatur ayah. Apa nih? Yé, ci sing nawang di Gianyar tuh Yohana bersatu, BMW bersatu. Kadén ci mobil ké BMW kadén ci, eh. Macam-macam, Ci. Oh. Nih ada celuluk prematur keluar sebelum saat. Mau sing orta, Ben. Kok si asu ketinjak mana ya? BMW. BMW. Bungut menawan, wow. Ya, ci macam-macam nih BMW, Yohana Gianyar. Oh, nih sebetulnya Gus Wirato nih kumis-kumis ini kan dia. Gus Wirato nih tuh. Oh. Makanya dini hebat ngomong inget. Duit manis ya. Waduh, betapa ngene nuang. Apa masalah ké? Begitu arah gona kena. Nah, nu umur dia nu panjang dah gitu arah gona. Dah ngisi menggantung diri. Emang kepupungan nak cenik gitu anjing. Terbangun dari mimpi yang dalam tuh. Ci demen narang tuh. Kenapa kayak nge sirap ben? Nge sirap sana lelawah. Iya. Menggantung di tiang ini. Oh, ya malu nu ngentenang bayu. Sudah sehat. Kéné ragané mara bangun pura Juno. Kok bungut sih, bungut. Nah, makanya ini hebat. Sudah, sudah normal, sudah. Ya. Coba pipis ini, pipis. Jangan ngantuk ya. Ngantuk kamu? Dah ya. Jangan nak gantung dirimu di tiang itu. Jangan disangkitkan bongnya itu nanti. Kayak nggak ada yang punya kamu seperti itu ya. Ini pecalang renguang ya bos nih. Memangnya pecalang ngerti ngeruang sirap? Ini pecalang lah. Siteng. Tong. Coba. Demen. Tepuk pecalang gedé-gedé kéné demen. Angkala dini, yan pun ngomeng, ngomeng. Ngomeng. Bungut nyau ngorta ngom. Bungut selekutu. Nah, bungut ya ora lek-lek ora bungut ya. Sing kéngkén. Ayo ngomong-ngomong gumi Bedulu nyén sing nawang gumi Bedulu. Beda ulu. Beda ulu, tempat kerajaan terbesar di Bali. Nih badan gumi beda ulu. Beda antara punyan ajak buah. Punyan biu buahnyo. Betul. Dija ada sulur gitu tuh. Nih mula sekan gumi beda ulu. Kéngkén caran kloning itu. Nyén lah gaé tuh. Mirip ditu masekolah ada biu mabuah nyuh. Hah? Di warung ada, di muka warung kan. Masa? Biu misi, nyuh misi. Apa dah? Sang Rai. Bungut, bungut. Angkala dini ngomong kerajaan besar, dah awak berarti ngomong dini. Nyén sing nawang gumi beda ulu, angkala dini gumi keramat. Banyak situs-situs mara becelap ke pura. Dini pura anu né. Pengasulan. Pura Pengasulan, pura dalam apa? Pura désa. Tuh, ya, Pak. Dia kan sebenarnya orang pura désa kalau nanti yang pura-pura belum gitu. Kalau sebenarnya nak mula belum, bukan? Oh. Maka dini di pura désa, angkala ada macam-macam, nyén sing nawang pura désa. Ratu dengan megahnya begitu gapura di muka misi tapol céléng. Lah, bawi, bawi selalu. Lah, di pura gedé kéné di Tabanan. Hah? Lah. Liu. Liu cai Tabanan, liu Batu Kau, Tamba Waras. Batu Kau téh kahyangan jagat. Men, ada pura désa ci moné gedé né. Hah? Kéngkénang pura désa moné, bu désa cang sing ada moné nih lah. Sing gelah aku mencari di pura, ci lengah, ci. Désa, kita mau takon. Désa cuma dua ngara. Ajak 13 mati bapak kan udah sih dah. Lu gedé gayu. Makanya kita dini ngomong, makanya cang luar biasa, demen cang ngigel mai, Ngap. Demen mau bayar dong. Eh. Da ci mempermalukan cang di depan BMW dan ané teman-teman Yoano Gianyar, nah. Cang sebagai orang Gianyar, kadén ci mai ngitungan pis. Binyang sesari gitu, Mas. Yén cang dadi nak Gianyar, apa bin merasa dadi seniman Gianyar, juari sing nunas sesari di pura. Yé. Jangan tuh. Saya akan pegang pembicaraanmu, saya tidak akan nunas nanti. Ci kan sing nunas, cang kan sing di Gianyar. Jadi itu bisa, kan? Biasa tuh. Ngerti lah itu. Ini ngerti telinga breng-breng saput jangan tuh. Dek ketua bo, angkala nak luar biasa, Calonarang, asal bo Calonarang, gumi Gianyar, apa buin dini di Bedahulu luar biasa, Bedahulu. Busan watangan kan uling di Bitra. Uling Bitra? Oh. Watang Bitra sing alih watang idar-idar pang telu waduh bo. Karena saya ketemu dong, Mas. Sekat nu masih cek. Masalahnya ané mati itu sing nganggon Google Map ya. Maksudnya kan apa Google Map mati? Makanya kéto nah dini, nah di Gianyar kéto nah kesenian ada wangi, angkala cang inguh karo ngap. Mungkin. Apa cang di jalané dajan di perempatan ngalih ko ini tuh. Apa dan pura semua tiga tuh. Dalem puri ya? Oh, nebu nak cenik melalung, aduh gan puan. Gan puan semengan becang liwat kemo kono mau belanja di peken tuh. Nyén belanja kono. Kono apa sih? Cang, cang. Cang, cang mau berbelanja. Terus masalahnya sama gue apa ya? Gua apa itu? Saya ngerti, cang. Coba di peken nih, cang mau belanja. Pas peken cang belanja, ditu di bucun peken ada nak cenik melalung. Isang cang menekon, "Gus, nang udiang, Gus, melalung, Gus." Takonin, Ci. Oh, kéto. "Oh, Pak, tiang sing ngelah baju, Pak. Celana tiang sing ngelah," anak pedalem, cang. Bang cang idih pis. 50 tali bang cang idih pis. 50? Eh, bang idih pis 50 tali. Mau mulih, baju beli jak celana. Oh, nggih, nggih, Pak, kéto. Nyek belanja, cang Yésus, cang belanja. Bin ada nak melalung. Ané cenik tuh. Sing, ibu-ibu. Ibu-ibu kan nang ibu-ibu melalung dini. Isang cang nekon, "Bu, nak kéngkén ibu melalung, Bu?" "Pak, ampura, Pak, tiang sing ngelah baju jak celana." Bang, idih pis. Hah? Satak, Bang. Apa satak iki? Sama. Sing. 500. Sing. Kuda. Bang, itu 10 tali. Iya, 10 tali. Uyut, yuk. Pak, adi 10 tali tiang bang idih pis, yuk. Mara panak tiang melalung, 50 bang bang idih pis. Jani tiang melalung, bang 10 tali. Kudiang tiang beli baju, Pak. Eh, Bu, Bu, lengeh-lengeh. Nying orang pis 10 tali dah anggon beli baju. Menawa apa? Menawa kéné nih. Nih anggon beli penguris satu bulun bubat saja. Itu melalung aing gembrong nih. Kemudian iya bang ci pis 10 tali. Nih, Bang. Cang, Bang. Ini gitu. Cang yang nguris. Si cang. Bang langsung ngepetik itu. Makanya gitu, nah gumi, isin gumi. Akal ada awang-awang. Busana nak melalung mai. Iya. Liwat bin celep. Iya. Cicing. Lalu ya, awak ke banci omong nah, cicing tuh kadang ci jelék tuh. Angkal rikalan liatnya sing tadi cing awak-awak nih cicing. Nyén ada cicing tuh. Nyén. Yén mungguh né madan di Adi Parwa, ya Adi bener bahwa Adi Parwa. Mungguh né anu nyén ada cicing tuh penitesan Sang Hyang Sarameo tuh. Sarameo. Sarameo, angkal sing tadi nang awak nyén cicing. Apa luwung cicing? Iya cicing tuh nyén ada cinudut Sang Dharma Wangsa né madan ke gunung eh. Kenal cicing itu? Iya, nyén tuh. Sang Dharma Wangsa. Sang Dharma Wangsa di pewayangan nih. Manggo mik cai. Nah. Mik, mik. Hah? Ngene. Hah? Pada kita nih. Dewa pada di mangkun. Nu, nu ada mik. No. Mik cine. Cang nih. Oh, ini baru lu. Ados doji doanya. Oh. Oh, bo kerasa nih. Cik. Ah, ados. Mik mulu kata sing belek amah sudah. Apa maksud tadi coba? Ci sing ngerti. Makanya gitu. Sing tadi nganu cicing, cicing kan Sang Dharma Wangsa nuntut. Berarti cicing itu polos. Iya, cicing itu paling setia ya. Dija cing paling kegunaan cicing. Ya cicing, si pedih, si cicing kablak. Hei, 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 dia benyap ke sila apa pada sih? Makanya kutang kurang cicing juang. Jadi kurang jauh dari utang dia. Ini kurangnya bakal Tanjung ci mulai bin cicing ke Tanjung ci. Bin teko. Menyir aja, gitu. Cicing aja dia. Ah, apa kamu ini nanti dia ngelecot itu calengnya panjang tuh, kopler nanti. Meken nyuang sangih cicingnya malu. Penyanyi jelema bas ruwet di angkala gitu, cicing sing tadi ngawang-ngawang. Sing tadi. Iya, cicing tuh angkala narago harus ngajian sama cicing. Cicing. Iya, cicing. Ci nawang kéngkén cicingé? Tawang cicing. Kéngkén. Cicing apa? Yén nama caru, kalau orang caru cicing bang bungkem, cén dén bong kadal bang bungkem. Kenapa cicing bang bungkem? Adi kéto? Pang nyak somia kalané. Maksud ci kéngkén? Asal bang bungkem ya. Oh gitu. Caru paling gedé jadi di dunia ini bukan caru cicing bang bungkem lagi. Mana, Bo? Cicing siap, caru siap. Adi caru siap, orang caru siap, betén cicingé. Yén siap tuh nak sing dadi siap sembarangan. Apa? Siap kelau sing. Apa? Siap beruntung sing, sing. Apa putih? Wangkas. Wangkas sing ya? Wangkas. Sing dadi ngalih siap wangkas, sing dadi ngalih wangkas di Badung, di Gianyar sing nganggo. Mana jawab? Negara. Negara? Wangkas Negara anggon caru gedé, Bu. Tuh Wangkas Negara dari yang. Bisa. Makanya gitu nang orang cuma cicing. Makanya cara cicing di apa memunyi cicingé? Di jauh. Iya, yén cicing ada memunyi, yén cicing pinjani kan nak ngubuh cicing kacangan ngubuh. Makanya jadi gumi mau badeng, ah. Cicingé jani ngoyong di kamaré, né ngelah ngoyong di sisi. Cicingé jani mau ati, né ngelah ngamah bé gerang. Tuni jani bypass kalau mikir ke Sanur nepuk ya ada nak ngandeng-ngandeng cicing, aja ngandeng panakné, panakné di belakang, cicing di muka, cicing mau baju, panakné sing. Coba pikir tuh. Mau bading gumi. Sing mau bading, tetep biasa. Cicing adané Nancy, panakné adané Blotong. Ucul-ucul di empajangé cicing adané Virgo. Man? Né ngelah Tompel adané. Sing ada lén kéto adané. Sing cang bengong nepuk cicing di jumah Virgo, jak Virgo adané. Cicing Tompel. Nanang si Sotring. Mémén ci nyampéng. Cicing ci Virgo. Eh, jita mana? Ya kéto rama aja nang caca sayang ya rama, ci sayang ya rama. Rama cén. Cén sayang rama ci. Bisa tidak sayang ya rama. Rama. Yén saya rama biar rama coba dua umur 70 tahun tuh kuat hidup. Karena apa sayang ya rama perhatian bang jang. Tiap hari tanya aja nang, nanang mau benar, biar aja nasi nang kéto tanya rama. Ci dia kéto. Nanang aja kéto aja nang makan saut sing. Ini sing saut. Gua di rong telu ya. Cing, bangko udah ben utang gitu. Kemudian sing ngotang bebangke, botang pangone. Lu mémén cing ada nyén. Mémén cang bos saya nyén cang. Tadi suat. Makan mé, ngajang mé, sing nyam saut. Tadi kita di. Agak bongol lah. Makanya renguang ramo doang ji. Yén lagu beng renguang ramo kena mati bin 80 tiban bayu bin 50 tiban bayu mati. Oh, buung mati ya? Nyén. Kono. Bisa kepekan kono kono. Maunya mati tidak jadi. Oh, okana. Sing okana mémé né. Sing bisa ketika ngomong né. Oh, oh iya. Pikir. Ya. Kamu kenapa? Hah? Kamu pingin bubuk? Sini lah. Jangan takut lemo ini. Oh, do ci Pak, bejenang ci bejelek terus selekutuh lah bunga ci. Hah? Orang terus selekutuh bunga ci do, do, Bapak be. Sing éngkén, nak jeneng jelék, kadén jeneng jelék jani. Nak jani yang penting ngelah gaé, ngelah pis. Tempo ci ngelah gaé, ngelah pis, nak lén kadén cinu cara bidan, cara cinta, tai kucing rasa coklat. Dadi ban amah cinta aja. Jani nu sing mikir ngelah gaé, yang penting ngelah pis, biar sing ngelah gaé. Hah? Sing ngelah gaé gini, cing ngelah pis, melengah, jadi gaé alih. Bu gaé alih di jalané liu juga nyampat, jalan liu juga ngelah gaé nak mang pis ya ada. Oh gitu? Pis alih. Oh, pis alih. Oh, makanya jadi jero timpal cang, cang kan bawa main gitu timpalnya jadi genep muka toko. Oh, luwung doyan muka toko, luwung usaha dan tuh doang ye. Uling jumah cang apa pindah banjar jadi. Itu ya. Di Kerobokan. Tadi bisa ke Kerobokan nih. Polisi ngejuk. Kemudian buka toko, ngejuk lu malam tuh. Jam 12.30 toko nak buka. Linggis lengon. Ih, tokonya nih. Toko pisaga nih. Pemaling doyan. Cang man ngugennya orang maling cuma. Enggak lah nih. Orang maling sampi, padahal sing ada maling sampi cang nyemak tali nih kan, sampi ini nutup. Ini Kapolsek cang cuma, "Pak Sengap, kamu dibilang mencuri sapi sama Pak Gede Tanglus itu." "Nggak ada, Pak. Saya hanya ngambil talinya saja." Talinya membat di muka rumah cang. Nyemak cang duduk cang. Jika kan? Ini cang takon kenci, cang nyemak tali ini maling sampi apa maling tali itu? Dan ci nyemak tali itu tebok ci sampi apa sing? Sing. Berarti sing. Makanya jemak cang tali karena lantang tali ini ternyata sampi ini teka nutup. Yen dia ngerti sampi ini berarti kan kelesen tali ini. Kelek tutup cang. Beneh munyin ci to, yan cang mirib dadi sampi tetuni bungut ci becik cang tai. Tetep basang ceban ci. Ada ci cang belog, kita ada ci berpikir kéto. Mun kemudian bungut cang yang ci tai. Iya, nak sampi, nak sampi, nak sing ngelah otak, nak dua ya Dwi Permana. Ané ngorang sampi sing ngelah otak nyén? Iya, dija né ci ngidang ngalih sampi ngidang berpikir. Sing ada, nih, kucit pesu. Ini sampi apa kucit sebenarnya? Ini kucit pesu. Mungkin. Mungkin. Kita peragaan nih, yang kan dia, masalah apa ini? Ini ci coba, ci coba hitungan. Hitungan coba. Dija ada unduk, ya, ini ada tepuk tali gitu. Ada talin sampi cuma membat jemak cang, duduk cang, apa cang, mulai sampiné nutug, yén pelih sebenarnya sampiné pelih apa cang? Nah, malu tali sampi apa tali plastik? Tali plastik menggiling, neket di sampi. Oh, berarti sampi ngelah tali ya? Sing, tawang sampi ada takonin mau. Wah, ini nyemak sampi nyén. Tak harus nyemak sampi, saya nyemak tali. Tali nyemak ci ya? Nyemak tali. Ikut aja sampi ya? Utuh aja sampi ya? Misi ikut sampi apa sing? Misi. Misi ikut pantas. Tadi kira? Mak, kau lagi sih? Cing, kita masih ngomong nih. Mak, tali sampi, tali ya. Saya tali sampi, tali plastik. Tali plastik ternyata. Benar tali plastik. Misi sampi. Sedang tali plastik ya, nutug sampi ya. Sampi ya. Tahu? Hah? Main dia. Apa masalah nih? Iya, pakai tangkap ke polisi karena ia nyemak tali nih. Sampi nutug, ia maling sampi orang oh. Curang mana sampi? Ini orang. Nah, apa malu? Polisi ya. Polisi nak takonan, tidak ada lagi. Udah ada lagi dah dua sama. Wah, kita boleh maling sampi apa sih? Udah ciuyut. Oh, itu nih, iya protes pada cang ngotang. Cang alih pak polisi, keluargane cang tangkep polisi masih di Cang, cang, iya karena iya nyatuan kok. Iya, masa dua aja. Hau. Iya, tangkap dia polisi ya. Hau. Iya, nyemadanan sampi. Hau. Sampi udah saya. Hau. Nah, kemudian mana? Di kemudian mau saya ada solusi hidup dia. Keluargane cang liu bang munyi ya. Iya, iya. Cang nyebrang di bypass lebih, begitu tangkep ya pak polisi. Begitu kan sombong orang bener-bener ya pak polisi, cang peliang aja ya. Intian. Dua aja, Ci. Nyebrang di Bapak ada bypass gitu. Si, bypass. Weh, nak main yoyo kan harus bertangkap. Dia nama yoyo tangkap lemah-lemah. Iya, sini. Saya tangkap, Ci, pernah lah, bungut deh, Ci. Ada, Ci, munyi ngempel lagi nih. Sing ada razia kan di bypass, razia sing tadi mesandal, jadi harus mesepatu. Oh. Makanya cang ke pura pakaian mangku mesepatu ciko. Iya, iya, ciko ke pura mesepatu. Cang mesepatu ciko, pakaian mangku, mudeng mangku, mesepatu ciko. Oh, apa dasar? Makanya karena hidup Betara cang rocker aja mah. Wes, Betara rocker, apa Betara rocker? Nah gitu, si dadi jadi mesandal di jalannya. Si dadi mesandal? Jadi mesandal kalau harus mesepatu. Sepatu tuh bocah. Tujuannya tuh bang kie. Nggih. Kenapa harus mesepatu? Kenapa? Karena di ragono sing bang mesandal. Sing solusi tuh. Nggih. Sing ngomong budak polos. Ngajak, ngotong ngajak cita percis, ngotong ngajak siap boiler gitu. Iya, maksudnya. Mama jadi. Ya, bisa ngobrol ya siapa? Hebat. Cara apa ada nih? Ini ada ada tuh, toko wayangnya. Ini ada ada tuh. Ini ada ada tuh. Ini ada ada nawang nawang. Udi sautan belih, yang sing sautan belih. Dia punya pemotong limited ini ada ada. Angling Darmo. Waduh, mau Angling Darmo. Bisa ngobrol ya siap boiler. Makanya nih, oh, kata, cara Angling Darmo kena dia. Yang biasa ngotong ngajak cicing, ngajak siap, ngajak bebek, biasa. Ih, iraga nak hidup di Bali tuh pang harus biasa ngotong. Nak Bali tuh jadi buburon. Kadi rasa kayu aja ngotong. Cica dengan ngotong aja kayu, awak aja mesti ngomong. Tumpek pangarah. Inggih. Kaki-kaki tiang mapangarah bis lemeng galungan mabuah nah, apa nged-nged kayu aja ngotong. Keto nak Bali menghargai sebuah. Ini jadi cicing, ini ngomong. Ye ngurah-ngurah. Ngurah. Sombong cie. Cicing cang rahde ada. Sombong. Ah, cicing ji rahde, daging sengap. Ye, yen jumah cang beburon ane moton. Hah? Celeng kadi rasa rarah tetep tuh karena mengagungkan ciptaan Tuhan, bukan ngurah dalam konteks manusia, tapi mengagungkan ciptaan Tuhan, memposisikan dia memiliki derajat yang lebih tinggi dari manusia. Eh, yang gini satuane sebenarnya ci sok asane engke dia ci kan dia nepuk Betara asane. Jani buron aja ci ngoto mani dede mani Betara apa aja ci ngoto. Ci, ci ngoto Betara. Saya ada, itu ci bobok kayak gimana? Pelajaran mesti jadi lima, kudu mesti jadi jaksa di nawang Betara. Saya ada nang kita nepuk Betara. Ci nepuk Betara. Sing. Suud di mangku. Enggak ada di suud di mangku. Sing ada dan bawa Betara. Men ibi apa nggak jadi Pura Dalem tuh? Saudara. Tuh, kemudian ci negak betén. Ih, negak betén karena ada masalah. Apa masalah? Kéné pada dulu, nunas Ida Dané sang sami mangda malinggih. Santukan, Ida betak, Ida. Ida. Tahu? Tepuk ci dia medal. Betara tuh. Sing tepuk ci, sing tepuk ci dia. Ini Pura Dalem, Bang. Tepuk sih, Jang. Ada sih. Jang tunas gimana? Tidak nepuk Betara. Engké carane. Ada ke bebalang. Bebalang itu. Bebalang. Oh, tongos nak kremasi tuh. Tadi kamu oleh Betara? Pang tepuk ya Betarane. Cing ngaé, gén cing. Soalnya Ci raga di Bali nak nepuk Betara tapi dalam bentuk personifikasi do. Sing Betara dalam artian Betara uling swarga tedun. Maka di Bali tuh kayu orang kaki. Kayu orang naik nini, kaki-kaki, ini ini dija, tiang pengarah, kayu orang kaki. Oh gitu? Ya, cicing orang rarah, jadi sange tuh. Rah, sing dadi ngoleh-ngoleh, makanya nak dewa bocok gitu. Nah, kéné nyén rah, ajak dua rah, jalan yang subuh, yang subuh, rah, sing kuat dadi jelema atau di bojog, silakan rah, bu ajak dua ngelahang, nah, mati rah. Apa lagi? Apa lagi? Yo, bojog. Ada buat bahasa bojog itu. Dia cuman bahasa. Apa? Kenapa? Ya, bojog. Apa? Asma. Bu, lem wati, becinya tuh, nek tiga lem mau mati. Ya, saja. Semeton BMW megamel. BMW apa? BMW itu, BMW Badan Majelis. Waduh. Apa BMW? Oh, oh. Ah, besi-besi ngorta, jangan barong aja ke ngorta. Nggak. Brahma Manu Wisesa. Nah, Brahma Manu Wisesa. Brahma Manu. Artinya manusia keturunan Betara Brahma yang memiliki kekuatan dan kemampuan super dahsyat. Woi, seperti Ci mula bungut ci cocok ci dadi influencer. Apa? Cek mula tukang influencer apa, Nah, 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 nah. Apa raya? Apa raya? Paman, nggak bisa. Titiang nunas ring segegong. Para kali Brahma. Brahma, oh, Manu Wisesa. Brahma Manu Wisesa. Ih, kamu mesra di sana ya, bubuk-bubuk gitu ya. Yes. Aku juga pingin. Cing aé berani cuma, kéné apa komunitas madan BMW. Apa? Bungutmu wow. Siapa aja masih BMW? Apa? Bebek merah warnanya. Aduh, bebek kone merah, bebek ini coklat, putih, selem. Sing ada barak ya. Nah, cik, cang, cik, cang. Oh, bebek sih barak. Bebek ya. Bebeknya cuma selem kok. Apa? Apa? Bebek. Salah sih kemarin. Apa, apa, apa? Apa sih selem? Bebek. Bebek. Nah, Jawa sing bisa ngorang bebek. Apa? Kenapa? Jawa, Mas, dico, kacang beli bebek. Bebek. Yang selem bebek asli nang punya putih. Wajib asli. Apa? Angon, angon kini tuh, angon di keramik tuh. Ada tuh porselin, ada tuh. Porselin sih semua. Apa? Nah, takon dagang kumis ini, takon ini. Nah, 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 nah. Nah. Nah, nah, nah. Nah, nah, nah. Dia anu, oh, oh, suruh. Ah, di nunas ring segegong BMW. BMW. Nunas, mangda nih, tambah nih. Brahma Manu Wisesa durus, nabuh. Nggih. Sekana mengayah. Gumi Bedulu nak gumi seni. Pang bisa ci nanjak ngeraga, pang bisa ci ngejangan lawang. Pang ngedap-dapang jai sogét. Ngecil layang ngebakti. Cara nyanyi nih. Dan kita bergoyang bersama-sama di sini dalam acara Galungan yang ada di Bedulu. Ayo, ayo, ayo. Hilangkan duka hati dalam hati ini. Kita akan bernyanyi bersama-sama di sini. Yo, kita akan lakukan. Ayo bersama. Kita menari, kita bernyanyi, kita bersama. Sama siapa aku Yo, menari? Ayo. Sama siapa aku menari? Aku tak tahu siapa diriku ini. Dari mana aku berasal? Aku tak tahu, aku ada di sini. Setelah aku cari, aku mencari sesari. Untuk hidupku ini, biar ada perawatan gigi.